Oke, selamat sore pemirsa-pemirsi. Den dari Urang Kampuang, kito hari kini ko kama, Untung? Pai round-round. Round sabaliak kampuang namo acara ko. Jadi, Ini kalau ambek urang. Kalau ambek urang, beko kalau lah ado lo urang nan nio kan. Ko kito pakai kendaraan. Ini siap-siap lu, guys. Pakai kendaraan udara gitu. Tukang bawa itu mah. Jalan-jalan. Ado Daroy. Daroy manga sebagai di Urang Kampuang ko, cok Daroy? Tukang bawa Honda nyo. Tukang bawa Honda. Jadi bintang tamu nyo dakek awak. Manggaleh ya? Manggaleh. Manggaleh tu ado Untung. Ya. Ado Wip. Wip. Wip, tukang bantu. Hai, hai, hai. Super pendukung. Wasit, wasit. Jadi, pado kawan-kawan sadonyo, iko adalah acara yang unfaedah gitu. Jadi, acara ko acara ngabuburit supayo untuk menghilangkan kejenuhan kawan-kawan sadonyo. Jadi, tunggu perjalanan kami baa hanya di sini. Itu oto Fast Furious, sampai mancapanyo, ya. Ko jalan menuju ka Mandeh. Ka Mandeh ko, guys. Jalan menuju ka Mandeh ko, namo tu? Ya, Batu Ampa. Eh, ndak lah, Batu Ampa. Ampang Bulai, ya? Ampang Bulai, Ampang Bulai. Betul, betul. Ndak urang siko doh, urang Korea. Jalan Ampang Bulai. Jadi, menuju ka Mandeh bisa, pai ka Batu Kalang bisa, ka Somalia, Kamerun, ka Kongo, Bangladesh, ka siko je sadonyo. Ka Itali dah bisa lo, guys. Betul. Nah, jadi, kito sigi-sigi lah daerah siko, mano tahu ado urang nan nio manumpang di becak nan apo. Bang, ndak ado nak gadih, Bang. Mano, guys? Badoa sajo lo. Mudah-mudahan kok ado. Mano gadih, oh? Hup. Bo, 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 bo. Ini cocok. Cocok. Kanan. Iko kalau kanan. Ko kanau namonyo, guys. Tes kanan dulu. Oh, baik. Kanan dulu, ya. Ko enau namonyo, nak? Iyo. Bahasa Indonesia, enau tu. Enau. Enau. Tahu. Lah, rami. Sekitar 45.666. Oh, lain. Eh, dia, dia. Itu sia-sia tu. Tu, tu, tu. Sakik tu. Batu merah tu. Tu, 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 tu. Halo, Kak. Halo. Kamu apa yang kami, Kak? Betul-betul siko aja. Turun lalu. Eh, Mak. Eh. Oh, oh, tukang sate, woi. Halo, Kak. Kami dari Urang Kampuang. Nio maajak Kak bajalan-jalan kok lai namuah lah. Jo becak nan model ko ah. Kiro-kiro. Jadi, nyo tujuannyo beko konten kami di Urang Kampuang. Beko kami tanyo-tanyo, apo se kegiatan Akak selama pandemi ko kan. Baitu lah kiro-kiro. Nak lai namuah bersedia apo je kami. Jadi ya. Nah, jadi sajo. Tolak je lah kami. Ayo, lah langsung naik becak lah. Lai namuah lah. Oke, pemirsa, aku lah dapek ya, cip. Ni, Opi, sia namo, Kak? Opi. Opi, ni, Opi. Opi Pristi. Opi namo nyanyi, Kak? Nyanyi. Ayo, Bang. Iya, ni. Penyanyi ya tu. Nah, guys, masuk, elok, guys. Jan pacik-pacik Daroy ko, ko batal puaso. Naik siko tu, ha? Ka siko kanau nah. Eh? Ka Taluak. Ka Taluak. Taluak siko ko. Pantai tu. Iyo, Opi namo nah. Iyo, Bang. Opi. Panggilan si On. Oh, tu. Opi. Oh, si On nah. Terima kasih, Opi. Kini telah bersedia menjadi target sasaran kita, kan iko lah. Target sasaran untuk Rilisnyo program pertamo urang kampuang. Jadi, apo yang pertamo, Bang? Jalan-jalan. Yo, yang pertamo. Jadi, harus berbangga hati lo, Pi, saketek, kan? Harus. Kalau urang kampuangnyo lah sampai tigo, tapi urang kampuang jalan-jalannyo Pi. Yang jalan-jalannyo Pi yang pertamo. Ah, alhamdulillah lah. Kecek lah kama, buliah buek ama bangga di rumah gitu. Oh, ini banyak subscribe itu. Alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Kini lah limo urang subscribe. Yo, tambah lah. Kini antah bara, 250, ha? Antah 245 nah. 245. 245 subscribe. Alhamdulillah, lain aja tadi, weh. Lai ado kawan-kawan yang support. Ditolong ya, kawan-kawan. Jadi, berarti belum pernah nonton urang kampuang sebelumnya, ya? Alah, tapi yang video di abang tu, yang dari abang tu. Itu ndak paralu ditonton. Itu paralu dari lejo musik, paralu pokoknyo konten yang dari Nah, abang kok ngirim linknya di WA? Dari ndak dari kirim link awak berarti deh. Yo jaik, yo bersaing berarti. Ayo, sabar, kameramen. Sabar, aku masuk. Masuk. Pokoknyo, Pi, sadoalah konten yang dari Tarusan tu, subscribe sado. Jadi. Agak mengancam kato yo. Ini pemirsa, pemirsi, pemirso kan lun tahu sia Upi lah. Jadi, alangkah baiknya tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak rindu, tak rindu maka tak cinta, kan. Ya. Jadi, kenalkanlah diri Upi sebagaimana mestinya, namo, nim, pekerjaan, nomor KK, nomor HP, WhatsApp, email, sadoalah yo. Oh, iya, iya. Jangan WhatsApp dah. Yo, mano tahu, beko ado teman-teman yang ingin kenalan kan. Opi pakai masker. Ndak baa gitu. Nyo beko tahu surang dah. Opi ya, Opi Valentina. Iya. G, G, G. Valentina tu nama asli tu. Iya. Valentin. Cak bang kok nama panggung gitu kan? Ndak, nama asli. Opi Palestina. Valentina. Valentina. Valentina atau Palestina? Berarti lahir 14 Februari nah. Ah, baik, baik. Oh. Iya. Valentine. Valentine tu. Oh. Valentine apa kaitan kan? Tapi hari Valentine tu. Oh, iya, iya. Oh. Berarti kini Opi kuliah, eh? Iya. Di mana kuliah? Stikes Indonesia. Stikes Indonesia, iya, iya. Tepuk tangan lah dulu ya. Stikes Indonesia apa jurusan, Pi? K3, Kesehatan dan Keselamatan Kerja. Kesehatan, ndak kebersihan, keterampilan, dan keberanian, ya? Ndak, Bang, itu. Iya, iya, itu K3 yang ada di sekolah abang dulu. Oh. Ah, SMA di mana dulu, ah? SMA 1 Tarusan. SMA, sama tu. Iya, sama, nama dia. Ih, alumni abang, Pi. Alumni, jadi Opi harus patuah-patuah ka abang, kalau ndak di ospek baliak, ya. Eh, Opi parah di ospek dulu di SMA. Lah, ada ospek. Mos, mos. Mos, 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 mos. Ospek tu kuliah, no. Sorry. Iya, iya, iya. Tahu lu ni ndak kuliah. Betul bana tu. Karajo tukang cuci. Kuliah, ya, sadang kuliah. BP 18? Iya. BP 18 baru, ya? Baru 2 tahun. Sama jadi sama lah. Adiak, Pak. Siapa? Sia adiak awak tu? Si Abel. Si Abel, si Abel 17. Agum, Agum. Si Agum lah kuliah tu. Si Agum kuliah di Sawit, eh. Nah, Agum tamatan. Tamatan SMA, ah, tamatan tahun bara si Agum tu, Pi? Agum tu siapa? Adiak, Bang. Hah? Adiak. Coba tahu dah, ya. Anda tahu, tahu, coba tamu. Agum. Yo. Makassar. Ya. Adiak abang tu. Tapi yang kanduangnyo. Kanduang? Yo. Dia baru pasal. Yo. Ba bantuak apo? Bantuak kadai lontong bantuak. Masih semua kadang urang pun, lah. Nah, Bang Agung ateh dah. Oh, berarti gadang si Agum leh. Berarti sagadang si Abel ko. Abang Agung tu SMA, Opi ke SMP baru. Masalah. SMA, SMP baru ya? Ini soalnya pacaran jo kawan Opi tu. Oh, bacewek lo pacar, kecek, kadang di rumah ndak ado nyo bacewek kamar. Tampa, Bang. Den tampa pacar, bisuak jaleh lah, den kecek kamar, bacewek pacar ke SMA, pati lah tingga 3 tahun. Bang Abel. Ayo. Bang Abel tu kan kakaknyo Bang Agung. Alah, ilah. Iya, Bang. Siapa lah sesek berita? Kok beda, Bang? Abang terlahir, abang kan dari ketek, abang dilulur taruih. Dilulur ko jo, antah nyo lulur jo abang. Dulu ko putiah ko, dek dilulur ko itam yo dia. Bako mogok dah, Habis minyak? Habis minyak. Ado urang lah, Pi, yo, kami di ateh tu. Oh, berarti abang kakaknyo Bang Agung? Iya. Oh, Bang Acok pakai Vespa dak? Abang? Tak ado abang ba-Vespa tapi. Ai, Hai, guys, habis minyak, guys. Ayo kemari lah. Turun tapi kau. Pateleh. Siapa tadi? Alah, tahu di kau biasa dia. Udah ngomong. Ma dah datang ko? Minyak abih lo, siro yo sembarang ah. Abih minyak? Yo, nyo isi solar ka dalam becak ko tadi. Becak ko sabananyo kan apo? Ah, namo ko aftur. Yo, minyak pesawat tu. Yo. Capek lah. Mode urang dari apo mah? Abih minyak. Mana tu minyak? 10 kilo dah mancari minyak ah, baru sobok. Ah, kasih banyak. Ya. Banyak dia. Kasih dia. Kasih dia. Itulah main silo minyak tadi nah. Zoom kamera dia. Dia, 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 dia. Kasih banyak. Lah. Baru yang tahu mana uang maniku punya dari ya. Urang SPBU bana turun nah. SPBU bana. Ke basil lah ko. Saya samo je. Banyak kan tahu mana masuk balik. Kali lah. Dia meledak ko. Ya, mudah-mudahan lah. Kopi tu campak lu. Tabung api tu. Baraso naik air moleh, Pi? Hah? Alphard. Alphard. Weh. Alphard lah. Ah, iko sopir Batak, baganti, ya. Sampai ma cek otak ni, Pi? Adiak abang, Pi. Sampai adiak abang, ya? Ah, sabananyo kan adiak-adiak abang kan ndak paralu diurus doh. Ndak. Ah, keluarga abang, ndak paralu lo ditanyo bana doh. Karena abang pun ndak lo ingin mananyo keluarga abang doh. Lagi ni, Pi, ya, balap liar masih jalan, ya? Hah? Balap liar masih jalan? Padang patang, Bang. Hah? Di Padang patang, Bang. Di Padang masih, ya? Opi sendiri masih balap liar aja? Ndak. Ini, ya? Alah, agak kurang. Ndak pernah. Ndak pernah. Hobi game online, Pi? Hah? Game online, hobi? Hobi. Ada. Mengisi hari-hari kesepian. ML lah, dak? ML, PUBG? ML, Mobile Legends. Sia? Kok ML? Main Mobile Legend. Mobile Legend. Mobile Legend. Lain Mobile Legend. Areng. Ah, kini GM, patang terakhir ka Epic. Awak kalau Epic tu nak main-main lah dalam hiduik ya tu dah. Ha. Walah. Sombong mah. Itu rank paling rendah bagi ya tu nah. Nak GM kan tak? Sorry lo. Yalah, Bang. Sorry lo, Pia. Abang rank abang elite. Maninggi lo, geng. Kalau ML capek kalua suara. Capek kalua. Ko atlet Mobile Legend. Mabar, Abang. Jadi, invite lah ID, Bang. Ah, buat baru di mabar, mah. Akun Bang ado 28 buah tu. Akun yang katigo baleh se Bang pakai untuk mabar jo Opi ko. Jadi berada di satu. Hah? Elite satu. Yo. Elite satu mau bisa main di rank jo GM. Lai bisa. Di turunan beko lo. Oh. Yo, di turunan. Atau pian turun? Apa tu? Abang elite baru. Ndak, akun abang kan ado 28 tadi, cak bang. Oh. Ah, abang pakai akun yang katigo baleh. Paling tinggi? Yang paling tinggi mitik. Mitik berapa ini? Mitik lah tamek bang lawan barek bang. Wah, kalau ke Mobile Legend, oh. Yo. Nyambung kalau Mobile Legend. Kena positif, negatif. Opi. Kegiatan positif lah, kegiatan positif Opi selamo bulan puaso, selamo corona, ado ndak dampak terburuknyo bagi Opi gitu? Dampaknyo ndak bisa kalua doh, Bang. Ndak bisa kalua, berarti emang candu bana kalua? Bang, ndak bisa bukber oleh. Ndak bisa? Puaso bukber. Ah, ndak bisa bukber. Ah, tu yang pertamo, samo tu. Iyo, iyo, iyo. Ah, tu, tu. Kalau puaso cari bukber ya kan? Iyo, iyo, itu yang penting. Puaso ndak usah lah. Yang penting bukber ya. Puaso tu lai yo, Bang. Ah, puaso lai. Sahur lai ya? Lai, Bang. Lai. Abang tadi ndak sahur tu? Sahur, Bang. Mangko main Mobile Legends sahur. Berarti bukber terhambat tu apo lai, Pi, kiro-kiro? Ngabuburit tak bisa. Ngabuburit. Iko ado di paso, ya? Iyo, iyo. Ado PSBB. PSBB itu pasar baru-baru melantai. Pasar baru-baru melantai. Kalau SSB? SSB? Sekolah baru-baru melantai. Sekolah sepak bola. Ya. Ah, tu apo lai, Pi, yang ndak bisa, Pi? Ngabuburit ndak bisa, bukber ndak bisa. Mandi bisa, ya? Lai. Mandi lai, ya, di rumah, ya. Ya, ya. Di tangah melihat. Alah. Oh, ko Jalan Telok Raya ko. Sakali ko kamari baru ko. Yo, yo. Yo, bangga bana awak jadi urang Terusan. Acok lah. Inyo jadi lah, eh. Barang mau darah, eh. Ah, 39 umua. Iyo, abang alun bini doh, abang umua bang 17 tu. Eh, ma ado. 17. Umua Pi bara kini? 20. 20 ah, tuo Pi 3 tahun pado abang. Samo gadang tu. Iyo. Untuang 17 lah. Iyo. Samo gadang nah. Sampai namo lah, Pak, lah, main lapak-lapak lah, Pak. Valentine. Oh iyo, 14 Februari yo. Berarti sia namo? Ovi Valentina. Hah? Ovi Valentina. Ovi Valentina Rossi. Enggak. Valentina tu pembalap nah. So, rancak tu namo anak tu, Bang. Angko, misalnyo, Jeffrey Triwon, 31. Iyo. Ini tu lah. Ajak kameramen lah tu. Jeffrey Triwon. Triwon tu apo? Iyo, namo panjang kan. Misalnyo Jeffrey. Ha, kalau baliak. Ha. Ha, Jeffrey 21. Iyo, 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 iyo. Iyo, iyo. Ah, iyo. Iyolah, awak kameramen. Ah, mohon maaf ya, pemirsa. Ah, kameramen kadang emang sering begitu tu ya. Tapi terima kasih pula ya kepada kameramen, Padil. Tanpa Padil ko ndak ado channel Urang Kampuang ko ka disorot, don Tasia kalah manyorot. Ah, nyo kebetulan di kampuang ko nyo punyo kamera surang. Yo. Taruhlah foto-foto sekolah, foto-foto cover buku, ah, nyo maambiak sadonyo. Cover buku. Ah. Foto baliak, cek. Iyo. Alhamdulillah lah, ado Padil ko tatolong jo channel Urang Kampuang, ah. Alah, ba-follow, ba-subscribe, eh. Masya Allah. Kini lah, Pi. Caliak dulu. Caliak lah, Pi. Hari rinai, rinai. Hari rinai, ya. Baranti kita dulu, dah. Ah, apo, Bang? Buek se Danu Sadetama atau urang, ha? Danu. Danu Sadetama. Danu. Danu. Samo jo Bang Abel. Iyo, samo. Kami adik kakak mah. Iyo. Kita jo Abel, ya? Oh, cewek jo Abel? Ndak. Diana adonyo. Caliak. Iyo. Danu Sadewa adonyo. Sadetama. N duo. Sadetama. Ha. Oh, bagus. Eh, kok mahal, Pak? Nah. Oh, kalau saketek-saketek mah ada. Ha. Saya ada jemputan baru. Ndak juo doh. Ndak, iyo doh. Ndak juo doh. Eh. Lai. Ha, samo kan. Channel abang, Cepi. Channel abang, subscribe, Pi. Subscribe, Pi. Eh. Ana, itu tonton rumah sado oke, Pi. Kalau pakai wifi dah, Pi. Nah, sampai wifi di taruh di danau doh. Dah sampai wifi di danau. Ini nggak sama wifi. Masih tiap Pantai Wali dapat wifi lah. Wifi kata Pantai Wali, wifi di apo? Di dakek jalan perbatasan Tambak. Crocek danau dah. Yo, balilah wifi di rumah, Cek, Pi. Ndak, kabelnyo ndak ado doh, Bang. Mana? Apo penyambungannyo tu? Oh, dari tiang listrik, Bang. Telkom. Awak nak masuk, nak mulu masuk. Awak, Bang. Kalau ado bisa lebuh masuk, awak, Bang. Awak lamo lah, Bang. Abang, aponyo? Kama aja jalan? Sekalang, Muaro, Mandeh. Muaro, Mandeh. Muaro yang ma yo? Yang ado pohon di Pulau Karam. Yang anu, yang apo? Yang banyak-banyak batang-batang anu, pinus. Pohon cemara. Iyo, iyo. Pohon cemara. Pohon, banyak pohon cemara. Kiri, kanan. Alah tu? Alah. Alah. Alah? Apo galak anjiang? Muaro, oh, Muaro Bantiang yo. Lah tahu. Batu Kalang yo. Batu Kalang pai Josias tu, tu. Waktu tu kan SMA kan, kan di Batu Kalang tu, pulang yo, sekolah. Oh. Yo. Pai-pai yo. Bacewek yo. Pai bacewek yo. Akui se lah. Hah? Single parent tu ah. Bacewek-cewek di baliak batu yo. Ndak pernah, ndak pernah. Pai-pai sekolah jo kawan-kawan. Bali batu, bali payu ah. Iyo. Lekek, Cafe Mendar. Indak, Bang. Nonton orgen, api tu goyang padi. Woi. Iyo. Oh, ndak buliah monitor, Del. Ndak buliah. Ini api satu-satu ya, kok. Hah? Cewek ko apo? Kalau urang dulu nyabuik, ndak ado jomblo bacewek. Iyo, bacewek indak. Bacewek indak. Ndak ado jomblo doh. Single. Single, single parent. Eh, single, Opi ado pacar. Berang beko. Nah, sampai lah salam ka. Iyo. Ah, Annyeonghaseyo. Orang. Ah, Kopi pasti suko Korea, nak? Ayo. Masya Allah. Awak sangeo je. Iyo, iyo, itu ka kamera, ndak ka kameramen dah. Ka kamera. Ah, berarti di rumah ko manonton Korea sajo, yo? Ayo. Masya Allah. Nonton di view, Bang. Iyo, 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 iyo. Ada film baru, Cik Sweet Home. Tahu, oh, yang film baru tu yang Daking, yang pemain Lee Min Ho. Onde, mande. Tidak Aurora. Iko kakak Lee Min Ho mana? Wah, kakak Lee Min Ho mana? Lee Min Ha. Lee Min Ha. Yo, kalau ado ingin ka disampaikan salam ka Lee Min Ho, ka abang bisa jo. Kalau ado kirim-kirim samba, misalnya ka Lee Min Ho ka Korea, bisa. Rencana kan jadi merandang kan, Bang? Ka mangirim randang? Ka Lee Min Ho. Ah, Rabu bisuak abang langsung take off ka Korea bisuak. Oh, lockdown. Inyo pesawat pribadi, Lee Min Ho lah namonyo. Urang kayo. Urang kayo, Lee Min Ho. Iyo. Lee Min Ho, Park Ji Sung tu ado jo tu, Park Ji Sung, Park Chu Young. Tahu abang yo? Tahu lah Park Ji Sung. Park Ji Sung tu pemain bola. Pemain bola. Iyo, pemain bola. Manchester United. Ah, tu nyo. Park Ji Sung tu kenal jo abang tu. Ah, masih juga bawah itu. Samo Jo Sung Ki. Ah, yo engker di les bagai. Ah, David, Pak, David, ah, namo David? David Istanbul, David Istanbul. Kenal jo abang tu. Son. Hah? Son yang Tottenham. Aduh. Pelatih Indonesia ini dari Korea, kan? Pelatih Indonesia dari Korea. Park Chu Young. Betul. Siapo? Zidane. Zidane. Oh. Kalau abang nonton film apo? The World Married Couple. The What Married Couple? Yo, itu kisah pelakor tu di Korea. Tentang apo? Tentang pemain bola yo? Ndak. Pelakor. Pelakor? Yo, nyo. Pelakor apo? Pelakor tu inyo ado bini urang. Ah, laki urang tu yang ambiak. Ah, abang ko tahu ah. Oh. Ah, wan dah, tu, tu, tu. Eh, iyo dah. Ayo. TV ndak ado, Pi, dah. Yo, itulah ke ambil apo, milih positif kan, libur ko bisa nonton Korea. Yo, bisa nonton Korea, yo. Yang dari nyo 16 episode bisa nonton 128 episode. Iyo. Iyo, batambah sahari. Sambung film dalam 2 hari lah, tamat gitu. Onde, masya Allah. Biasonyo kalau ndak ado corona, sibuk kuliah, batugas. Batugas, ndak tamat dah. Kawan. Kan kadang hati libur yo. Iyo, sana iyo. Sebenarnya ado je yo. Ado yo faedahnyo. Jo keluarga kan bakumpul puaso. Biasonyo puaso surang-surang aja, makan nasi 10 ribu. Iyo, iyo, iyo. Ini mie rebus. Ah, iyo. Lah dakek rumah Opi ko? Iyo. Hah? Lah dakek lah. Sajangka lah. Lah, limo jangka lai. Limo jangka. Abang Asep, kan? Bang Asep. Bang Asep, Bang. Sanak yo. Ah, tibo kito di rumah Opi. Opi, terima kasih banyak telah membantu konten kami. Mudah-mudahan dek ado Opi, meningkatlah viewer konten ko, alhamdulillah. Yo. Elok lah, Rai. Yo. Turun lai, Pi. Oi, oi, oi. Hai, hati-hati. Itu tu sedikit jalan-jalan bersama Opi. Valentine. Terima kasih, Opi. A namo IG Opi, Pi? Opi. Siapa rumah, Pi? Oh, follow Opi Valentina_14. Ah, iya, itulah. Dia ada giveaway. Kalau bisa, di-unfollow. Enggak. Enggak. Twitter kan enggak ada? Enggak. Twitter enggak? Instagram? Enggak ada inspirasi buat kata-kata. Instagram malah tadi. Facebook? Facebook saya Valentina. Ah, email ke? Email, email. Ah, guna email apa ni? Entah, urang ado ingin berbisnis bagai dah. Ah, iya itu. Kan ado tulisan DM for business, email. Dah biaso dalam dunia bisnis. Awak bisnis awak tukang cuci dah, cuci minyak. Opi, terima kasih banyak lah bergabung di konten kami yang pertama di Round Sebalik Kampung. Ah, ditunggu. Tunggu videonya. Jadi hasilnya besok saja lah. Jadi. Ya. Nah, thank you, Pi. Ya, Bang. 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 Salam ka mak apa, Pi? Jadi. Ma, capek lah. Eh, lamo lah kau. Ah, lah. Dadah, Pi. Dadah, Pi. Salam ka Pak Wali.